ma belle endormie, quand ton visage se figera, quand ton visage se figera en une stèle fantomatique, quand la mort se rapprochera et t'enlacera de sa lumière sacrificielle, tel un sourire comblé de regrets et tous ces mots inavoués, ma belle se posera sur ton doux visage, le masque froid de la vie qui se renverse, le masque blême de l'âme qui déjà faiblit, et le triste effroi du mystère qui s'accomplit. Comme une robe délicate qu'on enlève pour célébrer un office étrange et secret, la vie te sera lentement reprise. Ton corps entier, pour une dernière danse, vacillera d'un pas tremblant avant de retomber doucement, telle une feuille qui balance après l'été. Ton souffle sera l'ultime volonté, comme un dernier passage émotionnel et pathétique sur le seuil pathétique d'un lieu abandonné. La pierre glacée s'incrustera sous ta paupière, ta bouche se fanera en une fleur blessée. Elle fermera boutique et taira à jamais la divine musique qui l'animait tendrement. Tes doigts se refermeront avides d'en finir sur la maigre illusion d'avoir tenu la vie. Ta cage thoracique se scellera, expulsant le dernier souffle du désir et offrant cet enclos intime à l'action ténébreuse de la nuit. Tes jambes deviendront unies et unanimes, elles pèseront tout le poids du triste sortilège qui t'a enlevé la grâce légère de t'élever, pilier inutile qui va bientôt s'effondrer. Et tes pieds s'enfonceront sous le socle de la destinée, ceux-là même qui t'ont porté deviendront tes geôliers, qui t'emmèneront vers la prison de l'obscure éternité. Et l'on tirera sur le marbre de ton visage la fine toile vindicative, comme on tire un chapeau fatidique pour saluer le définitif voyage. Et ainsi, tu t'en iras, à moitié évaporée, telle une onde diaphane, glissant à l'horizontale, vers la porte dorée où l'oubli acharné.